คนเจ้าภาพก็มามีคุณแม่ศรีนวล คุณยุพา พรหมพรัง คุณธนเดช คุณยุพิน ทองนิรันดร์ รับเป็นเจ้าภาพวันที่ 3 นะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาสาธุชน เนื่องในวันนี้เฮามีงานปอยหลวงฉลองสมโภชพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีเขลางค์ ณ วัดมิ่งเมืองมูล นะ เสียงที่คณะศรัทธาสาธุชนได้ยิน มันอาจจะไปก้องไปไกล ก็ต้องขอสุมาอภัยกับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเนอะ นานทีมีครั้งเนาะ มันบ่จะมีตึงวันนะ อี่ป้ออี่แม่ อดเอาเหียวันหนึ่งเนอะ นะ วันนี้เนาะ ได้ร่วมบุญ ได้ร่วมกุศลด้วยกัน นะ ซึ่งคณะศรัทธาสาธุชนเฮา นะ มันบ่ใจ้มีหลายมื้อหลายวันเนอะ นะ ต้องขออนุญาต ขอทำความเข้าใจกับบรรดาสาธุชน นะ วันที่ 3 วันต่อไป อัฏฐโข นะ คณะศรัทธาสาธุชน คณะท่านเจ้าภาพก็มามีตนตัวของคุณแม่ศรีนวล คุณยุพา พรหมพรัง คุณธนเดช คุณยุพิน ทองนิรันดร์ คณะสงฆ์วัดน้ำโท่งนะครับ โดยได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโญนะครับ วัดน้ำโท่งนะครับ ได้เป็นตนเมตตาในค่ำของคืนวันนี้นะครับ ตอนนี้ทางท่านพระคุณเจ้าสามเณรเจ้า คณะสวดเบิกวัดน้ำโท่ง วันที่ 3 พร้อมแล้วกับอาราธนานิมนต์ นะ ขอบคุณปัดก้องกองแน พระครูใหญ่ ทุ่งบ่อแป้นศิลป์ นะ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ค่อยๆเบาลงเน้อ Majjhime yāme pahite jite parisuddhe pariyodāte anantakaraṇe vigatuppakilesesu dumutte kammayadite anecapatte sattānancu pāpadaññā ariyacittaṃ vinimināmetu. Ime pana vata bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ upaṭṭhakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā kammasamādanā. Te kāyā sabbe petā paramanā abhayā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapanna ti. Dīpena cakkhunā visuddhena ādikantā manussakena satipañca sino. Cāvamane hīne paṇīte suvaṇṇe dukkhavaṇṇe subhate duggate yakkhā kāmūpake satipañca nino. Atha kho so bhagavā tassāyeva rattiyā pacchime yāme evaṃ samāhite jite parisuddhe pariyodāte anantakaraṇe vigatuppakilesesu dumutte kammaniyatite anecapatte āsavānaṃ kāyayānāya cittaṃ abhimmināmetu. Avijjā paccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanappaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇaṃ sokā paridevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakandhasamudayo hoti. Avijjāya ceva avasesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānirodho upādānirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodho Evaṃ me dassakevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhonto saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punapunaṃ paccayākāracanāya cittaṃ-puppakantilakkhaṇavibhāsakamahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vipassanāñāṇaṃ upādetvā anulomāñāṇaṃ paṭo tadanantaraṃ votthaparañāṇaṃ tadanantarassa kāyādi vicikicchā sīlabbata parāmāsādayo jhānānaṃ cittakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sotāpattiphalanāñāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ticcattā ariyasaccāni passitvā abhiññāhetvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ upādetvā anulomāñāṇaṃ paṭo tadanantaraṃ votthaparañāṇaṃ tadanantarassa kāmarāgamakāvuttadānuttaraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sakidāgāmiphalanāñāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇe Dhammatejena ca. Idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasacca ariyasaccāni passitva abhiññāhetvā. Punaretīrakkhanaṃ saṅkhārānaṃ maraṇaṃ vippasannañāṇaṃ uppādetvā. Anulomañāṇaṃ paṭhupadā tadanantaraṃ uddāharañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmārakabyāpādacittakāraṃ anāgamakañāṇaṃ tadanantaraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasacca ariyasaccāni passitva abhiññāhetvā. Punaretīrakkhanaṃ saṅkhārānaṃ maraṇaṃ vippasannañāṇaṃ uppādetvā. Anulomañāṇaṃ paṭhupadā tadanantaraṃ uddāharañāṇaṃ tadanantaraṃ savāṇarūparāgaaruparāgamanaṃ uddhacca-avijjāsañcayojanaṃ niravasesapahānakaraṃ sabbaññutañāṇaṃ pattadhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahattaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ paṭhupadā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariyānaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ tena vadī parivattema nipatena dvādasakālena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passitva abhiññāhetvā. Vuttho vuttho. brahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ va sambuddho paccayāsi. Tassa kumbhaṃ vimutti āyattimāsati natthi tattha punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi so tato phalaṃ tasmiṃ ye va bodhiphalaṃ anekajātisaṃsāraṃ saddhavisaṃ vaṇikisaṅgahakaraṃ gavesanto dukkhajāti punappunaṃ gahakaraṃ atītosi. Punagehaṃ nāgāsi sabbate phāsukā bhāgā gahakuṭaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ. Punagehaṃ nāgāsi sabbate phāsukā bhāgā gahakuṭaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ. Taṇhāyamajjhagāti. ศรัทธาเลย ศรัทธาอันว่าพระสิทธัตถ์นี้นา นาเลย เจยจมเสพสร้างอยู่ในเมืองมิ่งกว้างนอกปุรี เจ้าก็มาอุท ขันติ ปารมี แต่งเอา ขอพระเจ้า ศาสดา เจ้าก็มาลำเปิงก๋านปะผาจา อยู่ก้อยๆ เจ้าก็มีใจ๋หิ่งห้อย เนกขัมมปารมี cattāro nisāmetuvā เจ้าก็มาเล็งหันยังนิมิตอันสี่ห้อง เหตุว่าเจ้าจักได้ป๊นจากบ่วงก้องแห่งสงสารแลนา บัดนี้นานาเลย เจ้าก็มาได้ตังแสนสาว สะหลีนางคลานหมื่นห้อง เจ้าก็มาได้ตังปิณและปาดกอง มโหรีลา เจ้าก็มาจากกำดีอันเลิศแล้ว ซึ่งสัตตาอามาตย์แก้ว ใส่ตังใจ๋ว่า ต้านจุ่งไปหามาอาจาในตั๋วเลิศแล้ว กันทะแก้ว ใส่อันคำ ฝังติ๊บคำแถบลายคำดา แต่งห้อยหิ่งแดงสาง เถิงมัชฌิมยามา สอยซ้อย พระยอดสอย ต้านจักได้ไป เมื่อนั้นนานาเลย เสนาในใจ๋หาญแก่นกล้า ไปหามาใส่อันคำ แต่งจ๋ำนำครัวเครื่องพร้อม มาน้อมแก่ ราชา เมื่อนั้นนาหนอ พระปุตตาอรุณา ขึ้นเมือรอดแล้ว สู่ผาสาทแก้ว ตี้ปายบน เจ้าก็มาดูนางยโสธราเลิศแล้ว เล็งดูหน้าลูกแก้ว หน่อสายใจ๋ ข้าแอ่ตั๋วเจ้า ก็มาถือเอาสะหลีกัณฑ์ใจ๊เดือนเก้า แล้วบ่จ๊า ยังหนอเตียว ไหว้ไปสู่ม้าอาจาในตั๋วเลิศแล้ว ขึ้นสู่หลังม้าแก้ว จื่นเจยจม เมื่อนั้นนานาเลย สารถีผู้แก่นกล้า ก็หางม้าแล่นซ้ำซาน อาสนยานตั๋วเลิศแล้ว กันทะแก้วเผือกขาวปอน เดิกก็เดิกม้าอ่อนจอน ม้าอัสดรก็มากระตำเสียงวิงวอน หีแห่น กาบแก๊กวิ่งยอยน ตกซ้ำลงบาทสี่ถ้อย ซ้ำใหญ่น้อยแล่นหกดี ยามดาวีบิดเบี่ยงใจ๊ เจ้าก็มายกย่างย้ายญาตาลา ไปแลนา ไปเถิงผาก๋านเวียงใจ๋ อันใหญ่กว้าง อันต้านก่อสร้าง ประตู๋หับดีเขียนขาด จดแซ่หมั้น ใส่จ๋ำกอง มีคนเรื้อรังแหนแห่เฝ้า หน่อพระเจ้า ร่ำเปิงดู ว่ากัณฑ์กูจักได้เถิงสัพพัญญูดวงผ่านแผ้ว ขอหื้อม้าแก้ววิ่งปะสาน ข้ามผาก๋านเวียงใจ๋อันใหญ่กว้าง ป้องตาตั้งจ้องตางไป เจ้าก็มาคะนิงใจ๋ฮู้รอดแล้ว เจ้าก็มาสัญญาม้ามิ่งแก้ว รีบเร็วไป เต๋อสายแก้คำซ้ำเตียมแสมแสม ม้าวิ่งแต๊จากเวียง ยังไป เมื่อนั้นนา สัททะสำเนียงเสียงเต้ามาดังส่งกอง มา จู๋ห้องฝูงหมู่เตปา ตังฝูงหมู่อินทาก็อยู่บ่ได้ แค่ตายและไฟเตียน แวดวังเวียงไปก่อนนา ตบตีนมาแห่นำตาง เมื่อนั้นนา พญามารตนใจ๋หาญแก่นกล้า ลุกแต่ ฟ้ารีบดาลง มีรีบปนไปก่อนหน้า มาเกิดอยู่ท่าตี้หนตาง เสียงเคิงข้างเต้ามาดังส่งกอง มาร่ำร้อง ว่าเจ้าอย่าหนารอดไป มันก็มาคะนิ่งใจ๋ฮู้รอดแล้ว ว่ากูจักมั่งเอาแต้นแก้ว เมื่อปายโลน เมื่อนั้นนาดอปุตตังกูตันฮู้แล้ว จึงสัญญามามิ่งแก้ว รีบไป ไวเข้าสู่ดงไพรในเถื่อนห้าม ไปถึงฝั่งแม่น้ำ จื้อว่าอาหารนมา เจ้าก็มานั่งหินศิลาผา อันเลิศ แล้ว นั่งเหนือแผ่นหินแก้วส่องใสไว เจ้าก็มาจะซึ่งสัตตาอามาตย์แก้ว เล่าสองเทวาต้านจุ่งเอามาตั๋วดี งามเลิศแล้ว ขันธาแก้วปอกเมือเมือง เมื่อนั้นนาพระบุญเรืองตนเลิศแล้ว นั่งเหนือแผ่นหินแก้วส่องใสไว เจ้าก็มาถือเอาสาลีกันใจ๊ดาบดำแก้วตัดขาดแล้ว เกศโมลี รัศมีใสงามบ่เศร้า หน่อพระเจ้าขว้างเมียบน สัจจะตนตั้งต่อแล้ว พระตนแก้ว ลำเปิง ดูว่ากันกูจักได้ทาราชพญาสัพพัญญูเลิศแล้ว นั่งแต้นแก้วส่องใสยัว ผมเกศาอย่าตก ลงมา ลุ่มใต้ จุ่งค้างไว้ อย่าลงมาแลนา เมื่อนั้นนาขุนอินทาตันฮู้แล้ว จึงถือเอาข้าอุบแก้ว รีบลง มารับเอาเกศางามเลิศนานามาก่อนเก บัดเดียวเดี๋ยวนี้ก็ยังหามีเล่าแลเด้ สาธุ นะ จบลงไปวันที่ 3 อัตโขคณะสงฆ์วัดน้ำโท่ง นะ ก็มามีเจ้าภาพคุณแม่ศรีนวล คุณยุพา พรหมทัง นะ คุณธนเดช คุณยุพิน ทองนิรันดร์ พร้อมลูกหลานนะครับ อยากเจริญพรเจ้าภาพเน้อ มาประเคนจตุปัจจัย นะ ไตรยทาน นะ เป็น